¿Te ha pasado que aprietas los dientes inconscientemente y después hay dolor de cabeza, de mandíbula, de cuello, incluso de espalda? Bien, el bruxismo afecta a niños y adultos y es debido a la tensión y al estrés. Algunos ejercicios de relajación nos pueden ayudar. Sin embargo, es importante acudir a tu dentista para una revisión, que no haya desgaste o alguna fractura de muelas, y sobre todo realizar que te realice una guarda para proteger los dientes y hacer ejercicios de relajación. Relajar la mandíbula, sí, abrir la boca completamente. Sí. También nos ayuda un baño para relajar antes de la noche y tomar té como té de tila, té de azahar, té de valeriana. En terapia con Mercedes trabajamos el origen de este estrés, del bruxismo, para sanarlo de raíz. Te esperamos. Si tienes bruxismo,